peb tuav qaub dib noj. Peb tuav qaub dib, nyob zoo, leej twg nyob ze tuaj nrog peb tuav na, tuaj peb noj na. Tuaj nrog nws tuav qaub dib no na. Nrog kuv tuav qaub dib noj. Hnub no tshav ntuj lawm nqhis qaub kawg li hnub no. Peb ntsia nws txawj txawj tuav qaub, peb ntsia seb nws tuav qab npaum cas na. Me ab mus nqa lub tais tuaj kuv pab. Peb xav dib. Zaub qhwv, lis lwm qaub thiab. Lawv hais tias yog lus Hmoob hais tias txiv pob xeeb, ho lus Nplog mas lawv hais tias mas thuaj di. Ho qhov no, no, lawv hais tias lus Nplog mas lawv hu hais tias nab tas, ho lus Hmoob mas peb hu tias nab tas no sis lawv tias dej tuav no. Dej tuav no los kuj yog. Ib tug hluas nkauj zoo nkauj no. Nrog lawv noj qau na. Muaj ib tug nyob pem no thiab, tus pem no, tus pem no zoo nkauj kawg thiab. Muaj me nyuam qhia. Tsis tshua zoo heev lam. Dib ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tshaj plaws, dib peb ev pem teb los. Twb pom hnab cas tias qhov pem teb los. Peb twb pom nej dim hnab txawb saum rooj es. Ntsia tus no tib, ces thaj tuav qaub noj. Peb noj txawv txawv, peb tsis noj li nej noj. Peb noj es qaub siav. Soj, tshuav tus no ntxiv los tau. Diam los do rau. Cov no ntev ntev no cov dab tsi os? Cov ntev ntev no yog cov txiv txaij. Txiv txaij. Peb de los. Nej de los thiab. Peb de pem teb nplej los. Nej cog laib thiab. Peb cog laib ntau ntau os. Saib ntsej muag ho zoo cas cov keej luaj. Ntsej muag no. Ub, ntxim es ua tau dib thiab tau txiv txaij coj los noj. Khwv, tau ob lub peb lub loj loj. Tus twg no nyiam noj ces tuaj yuav ntawm nws thaj teb na. Nws cog tau ib thaj rau tim Xoom Phuj Qha tid na. Leej twg os? Ua tau ntsuj fais rau. Nej tuaj tom no zog. Nej tsawg leej noj ces koj ua ntau luaj? Peb ob peb leeg thiab. Peb leeg thiab los? Lawv txawj ua qaub dib ntxim qab kawg na, peb lub loj loj. Ib teg txiv lws no thiab. Cov rab riam npub lub ne, rab riam no yog tsis yog riam txiv neej, riam poj niam na. Riam poj niam mas nkaus lub tsev no twb tsis muaj txiv neej sub ne. Lub tsev no tsis muaj txiv neej na. Lub tsev no poj niam xwb na, lub no yog poj niam lub, poj niam ntiav neeg ua xwb na no. Txiv neej muaj tab sis mas nyob deb heev na. Nyob deb tas zog no, nws tus hlub nyob deb heev na. Qhov muag los tsis pom, ko taw los tsis cog li na no na. Lub pob tom no yog lub tsev mov. Tom no lub tsev mov, lub no yog lub tsev loj. Mas khwv kawg kiag, ib leeg xwb tus hlub nyob deb deb mas nws khwv li tiag lawm. Lub tom no yog lub tsev mov. No yog lub tsev loj. Nws thiab nws tus ntxhais nkawd ob leeg xwb na. Tus ntxhais muaj 6 xyoo xwb. Tus pas dej tag peb ua laib li no na. Peb tsis nyiam noj nyoos ces tau muab coj los kib, muab coj los kib rau tias tag kom dag dag no ces muab coj mus tuav xyaw qaub ces thiaj qab thiaj tsis tsw nyoos na. Tuav qaub no lawm. Tuav kom tag nrho, kom tag nrho, kom tag nrho phiab qaub ntawm koj na. Es cov mus nqa cov mas no hauv tub tuaj thiab mas. Zoo tuav li, ntshe tau mus tuav av ho. Tus no tsis tau kheev tuav qaub dua na, tsis paub tuav saum rooj no, tuav hauv av no, nws hais tias nws yuav tuav hauv av no. Tshuaj khib los me qws txob loj thiab ces tuav hauv av thiaj li os. Lub tshuaj khib me nws loj loj tab sis nws lub tshuaj khib me me ces nws tuav hauv av no na. Siav los? Siav ces tso mov rau noj mas. Tso mov rau ces tuav cov no los. Tso mov rau ces tsuag tsuag ces tuav cov no tsuag los ces noj mas. Nchuav thiab nrab koj puav. Maj nau tom tub yees. Noj nploj tsis tshuaj khib, tshuaj khib nram yau tsis zoo ua li as. Maj mam ua. Los ti ti li. Maj mam ua. Nchuav pem thaij, nchuav pem thaij rau peeb no rau ntsev rau. Rau tas lawm. Rau tas. Rau hauv ntau ne. Rau ib qho ntxiv. Saib qij puas tau txaus, qij tsis tau ces tuav qij ntxiv kom tau, noob cuav mus koj xwb. Tus qaub dib no, hnub no ntuj los los nag tab sis tsam xav su ces ntuj tu nag ces nqhis qaub tuaj lawm ntag. Ob tug no yog ob tug tuav qaub peb noj, seb ib pliag tuav tau qab npaum cas. Koj tus txawj txawj tuav qaub no lub npe hu li cas los? Kuv hu Xiav na. Xiav los xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Muaj txiv los tsis tau? Kuv muaj. Muaj, koj tus txiv nyob qhov twg os? Tus txiv nyob sab ntuj tim ub. Zoo kawg li os. Nej niam muaj muaj hmoo es. Kuj muaj thiab, me me xwb. Nws tias nws tus hlub nyob puag tim ub no. Muab cov txiv lws phua rau. Saib tus ntawm no, tus no puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj, ntsia tuaj tom no. Ntsia tuaj tom no. Koj lub npe hu cas? Xeem Hmoob tsi os? Koj nyob qhov twg? Koj puas muaj Facebook os? Koj tus Facebook Paj Ntshiab Lauj los? Taab daim duab zoo li cas? Ua tsaug na. Tus nkauj no loj siab kawg, leej twg nyiam ces noog tau na, nws tus Facebook hu ua Paj Ntshiab Lauj no na. Taab daim duab zaum xeem Pob Tsaig, hnav ub so dawb dawb, loj siab kawg tsis tau muaj tus hlub li na. Lam tuaj nrog peb tuav qaub noj xwb tsis muaj tus hlub li, chim chim tas zog, twb tsis hais lus li. Tus ntawm no muaj tus hlub mas zoo siab mas siv siv zog txhoov qaub na tus no na. Tsam no tuav laib qaub lawm, ib nta phiab qaub, qab tas tas lawm. Peb txhob muab tso tshooj tais tom ko ne. Txhob noj ntsim heev thiab os, plab tsis tshua haj, xab maim no pab suav ntau xwb. Ncej hlob los noj qaub, qaub qab tas tas. Ua, ntsim tsawv thiab. Leej twg nyob ze tuaj, tuaj nrog peb noj. Tus nam no rog rog ces noj kws ntws lug ntsim thiab. Poob haum ne. Lawv nej tsis pab kuv na. Rho raws thiab rho tes thiab rho diav thiab. Keej noj li. Ces keej tua raws tais poob tais poob. Ua yog, Hmoob Las Nkoj. Yog, ib lo tshiab thiaj li. Noj qaub lom zem tas tas nraum zoov na. Noj qaub lom zem tiag tiag. Tsis yog quav xwb os tais koj. Quav ntses, tsis yog yeeb os. Nkag kis nkaus yog txho tsis laib li. Koj tsis tuaj qhia peb pas tas ne, peb rho diav kaus kiag xwb na.